Assalamu alaikum kardeşler. Biz 37-si bitте to'xtaнык. Бұл 20-si дәріс. Ошу һөйләмдә لا يطلب المدد والعون والتوفيق والسداد والهداية والرشاد إلا من الله. Ошу атап үткән бөтә нәмәләр дә тик Алла Тәгаләнән һоралырга тиеш. Ярдәм, тәүфиq, hidayet һәм башкаһы. فهذا كله بيده. Булар барыһы Алла Тәгаләнең кулында. لا يطلب شيء من ذلك لا من ملك مقرب ولا من نبي مرسل ولا من ولي. Булар бернинди дә фәрештәнән дә, бернинди дә пәйгамбәрдән дә кешеләргә ибәрелгән, бернинди дә вәли, изге кешеләрдән һоралмай. Әгәр үлеп калган берәй изге вәлиләр булһа ибет, уларның каберләренә барып, кайбер кешеләр нимәлер һорарга ярамай. Вәлә мин гайрихи. Башка төр заттардан да. Тура юлга күндерү, безгә ярдәм итү, hidaят, бәрәкәт, булар барыһы тик Алла Тәгаләнән һорала. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام. Шуга пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: في وصيته لابن عباس. Үзенең васыятында Ибн Аббаска бирелгән: إذا سألت فاسأل الله. Әгәр нимәлер һораһаң, Алла Тәгаләнән һора. وإذا استعنت فاستعن بالله. Ярдәм эзләһәң, Алла Тәгаләлә эзлә ярдәм. وأعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء كتبه الله لك. Әгәр ти тотыш халык, өммәт йыйылышып һиңа ниндидер файда китерергә теләһәләр, улар һиңа бер нимә менән дә ярдәм итә алмаҫтар ине, тик Алла Тәгалә һиңа яҙғаны ҡәҙәр генә. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Әгәр ти халык бөтәһе лә йыйылышып һиңа ниндидер зарар, зыян китерергә теләһәләр, улар был зыянды китерә алмаҫ ине, илля тик Алла Тәгалә һиңа никадәр яҙғансы ғына. Берәй бәлә, берәй хәйлә ҡорһалар һиңә ҡаршы, Алла Тәгалә ни тиклем рөхсәт иткән ошо хәйләнең уңышҡа өлгәшеүен, тик шул ҡәҙәр генә һиңә зыян китерә ала. Тотош халык. Руфиатил аҡлам ва джаффати сухуф. Ҡәләмдәр алынды, яҙылған биттәр кипте, ти. Яғни кешенең тәҡдире яҙылып ҡуйылған, ниндәй файда, ниндәй бәлә килеүе тик Алла Тәгаләнең рөхсәте менән. Фәд-дуау ибада. Ошо ике һүҙҙе әгәр ятлап алһаҡ бик яҡшы булыр ине. Дуға ул ғибәҙәт. Evet, хәдистә әйтелгән бит инде. Ад-дуа ибада. Дуға ул ғибәҙәт. Ни өсөн хәҙер әйтермен. Валлаһу джалла ва ала ҡал. Алла Тәгалә әйткән: "Вама умиру илля лиябудуллаһа мухлисина лаһуд-дин." Уларга әмер ителгәйне, бездән алдағы өммәттәргә, evet. Нимә әмер ителгәйне? Бары тик Алла Тәгаләгә ғибәҙәт ҡылыу, мухлисина лаһуд-дин. Һәм динебеҙҙе тик уға йүнәлтеп кенә, уға арнап кына. وَقَالَ أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ. Һәм шулай уҡ Алла Тәгалә әйткән Ҡөрьәндә, тик Аллаһы Тәгаләгә генә саф дин. Тик Алла Тәгаләгә генә саф дин арнала. وَلِهَذَا أَهَمُّ ضَابِطٍ فِي الدُّعَاءِ أَنْ يَكُونَ خَالِصًا لِلَّهِ. Шуға ти дуғаның иң төп ҡағиҙәһе, нормаһы ул тик Аллаһы Тәгаләгә йүнәлтелеүе. Дуға тик Аллаһы Тәгаләгә йүнәлтелергә тейеш. Сөнки дуға ул ғибәҙәт. Беҙ бит башҡа бер нәмәгә лә, бер кемгә лә ғибәҙәт итмәйбеҙ, табынмайбыҙ. Әгәр мына ябай мосолмандан һораһаҡ та, теге белеме ҙур булмаған кеше булһа ла, мына һин кемгә ғибәҙәт итәң? Аллаһ Тәгаләгә тип әйтәсәк, икенсе һорау бирһәк, тағы кемгә? Был бит инде мына бөтөнләй һай белемле мосолман аңлай бит инде. Был һорау бөтөнләй мантыҡһыҙ, логикаһы юҡ. Мин әйттем бит инде, Алла Тәгалә ғибәҙәт итәм, тағы кемгә булһын? Мына шулай булғас, беҙ дуғаны
кемгә юнәлтәбез? Тик Алла Тәгаләгә. Тағы кемгә тигән һорау хатта була алмай, сөнки Алла Тәгаләнән башка беркемгә лә дуга юнәлтелмәй. Шул был иң төп кагыйдә. Фәмән сарафа һәзихил ибада ли гайрилләһ фәһуә мин адаллин нас, бәл ла адалла минһу. Шуға ти, кем ошо гыйбадәтте Аллаһ Тәгаләнән башкага юнәлткән, ул иң аҙашҡан кешеләрҙән, хатта унан тағла нығыраҡ аҙашҡан бер кем дә юҡ. Ла адалла минһу. Нығыраҡ аҙашҡан бере лә юҡтыр. Кәмә ҡала Аллаһ субханаһу ва тәғәлә: وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Кем ти шунан нығыраҡ аҙашҡан, Аллаһ Тәғәләнән тыш кемгәлер дуға ҡылған кешегә ҡарағанда, ул ти уға яуап бирмәгән нәмәгә дуға ҡыла ҡиәмәт көнөнә тиклем. Ҡиәмәт көнөнә тиклем уның илаһы дуғаһына яуап бирә алмаясаҡ. وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Һәм улар, ягъни ошо кемгә дуғаларын юнәлтәләр, уларҙың дуғаларынан хатта хәбәрҙәре лә юҡ ти. Кемгә мына дуға ҡылалар? Ҡыҙғанысҡа ширк таралған бит инде ҡайһы бер халыҡтар араһында берәй үлгән кешенең исемен әйтеп, шул беҙҙең остазыбыҙ тиҙәр, мәҫәлән, исемен әйтәләр, дуға ҡылалар, ебет. Ул үлеп ҡалған кешеләр хатта белмәй ҙә кемдер уларға мана әлеге ваҡытта дуға ҡылып ятҡан. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. Кешеләр тергеҙелгән ваҡытта ана шулар, мына кемгә дуға ҡылдығыҙ, дошман буласаҡтар ти һеҙгә. وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. Һәм уларға дуға ҡылған кешеләрҙән баш тартасаҡтар. Кемде шуғаттым теге илаһҡа әйләндереп, илаһлаштырып дуға ҡылалар, шул кешеләр ҡиәмәт көндә хатта белмәйәсәктәр ҙә. Беҙ белмәнек, бөтөнләй беҙҙең уларға эшебеҙ, ҡыҫылышыбыҙ юҡ тип әйтәсәктәр. وَقَالَ جَلَّ وَعَلَى لَهُ دَعْوَةُ الْحَقِّ وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُمْ بِشَيْءٍ. Тик Аллаһы Тәғәләгә ысын дуға. Унан тыш кемгә дуға ҡылалар ти, шулар яуап бирмәйәсәктәр бер нимә менән дә. إِلَّا كَبَاسِطِ كَفَّيْهِ إِلَى الْمَاءِ. Ул ти шуға оҡшаш, мына кеше һыуға ике ҡулын һона. Мәҫәлән, берәй күлде күреп ҡалды ла ике ҡулын һуҙа ти. لِيَبْلُغَ فَاهُ. Ошо һыу уның ауыҙына керһен өсөн. وَمَا هُوَ بِبَالِغِ. Был һыу уның ауыҙына кермәй бит инде. Кермәй. Һыуһыҙ берәй үлеп барған кешене күҙ алдына китерәйек. Һыу күреп ҡалды ла, йыраҡтан күл, ебет. Ана шул күлгә ҡулдарын һуҙа. Һыу уның ауыҙына кереп китәме? Юҡ, әлбиттә. Мана шуның маҡтай. Ҡөрьән әйтә быны. Ҡөрьәндәге аяттың сағыштырыуы. وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. Кафирҙарҙың дуғалары тик далал эсендә, ягъни аҙашҡан. Кафирҙарҙың дуғалары аҙашҡан. وَقَالَ جَلَّ وَعَلَى قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. Әйт, саҡыр шуларҙы. Кемде һеҙ илаһ тип күрәһегеҙ. لَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ. Улар зыянды һеҙҙән алып ташламаясаҡтар, ташлай алмаясаҡтар. وَلَا تَحْوِيلًا. Һәм һеҙҙән ситкә лә бора алмайҙар. Бынан алда әйттек бит инде, ниндәйҙер һеҙҙең өҫтөгөҙгә килеп төшкән һынау, бәләне улар алып ташлай алмаясаҡтар. Ошо һеҙҙең илаһтарығыҙ, һәм ситкә лә бороп ебәрә алмайҙар ниндәйҙер килеп ултырған бәләне. لَا يَمْلِكُونَ كَشْفَهُ بَعْدَ وُقُوعِهِ وَلَا يَمْلِكُونَ تَحْوِيلَهُ قَبْلَ وُقُوعِهِ. Был бәлә килеп төшкәндән һуң уны алып ташлай алмайҙар. Килеп етмәҫ борон ул бәләне ситкә бора алмайҙар. Әд-дәфъ вар-рафъ. Алып ташлау һәм ситкә бору уларҙың мөмкинселегендә түгел. Лә йәмликуһу илля Аллаһ. Быны тик Аллаһ Тәғәлә эшләй ала, субханаһу ва тәғәлә. Шуға Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьәндә ошо аятта әйткән. Был аятты иншаллаһ
39-нчы биттә ентекләп укырбыз киләсе дәрестә, чөнки озын 39-нчы биткә барып иттек. Ассаламу алейкум.